Johannesimut saqqummersitat, kapitel 16, kapitel 1-imiit atuaqqaaraasarami. Vers 3. Pilluarpoq atuartoq, pilluarputtaaq tusartut siulittuutit oqaasertaannik tassanilu allassimasunik aalajangiussisut, piffissarmi qanippoq. Kapitel 16. Tusarparalu naalaffimmit inngilinut taakkununnga arfineq-marlunnut nipitoqisumik oqarpallattoqartoq: Puugutaasat taakku arfineq-marluk Guutip kamanneranik imallit nunamut imaariartorsigit. Inngili siulleq aallarpoq, puugutaasaatinilu nunamut imaarpaa. Inuillu nersutip nalunaaqutsiussaanik nalunaaqutsersimasut assinganillu pallorfiginnittut ajuapilunnik peruluutaasunik eqqorneqarput. Inngilik aappaata puugutaasaatini immamut imaarpaa, imarlu aanngorpoq toqutap aanaarfiatut. Uumassusillillu immamiittut tamarmik toqupput. Inngilit pingajuata puugutaasaatini kuussuarmut ermullu puilaffiinut imaarpaa, taakkulu aanngorput. Tusarparalu ermit inngiliat oqartoq: Naapertuilluartuuvutit illit maanna ittutit, siornatigullu ittutit, illit illernartuusutit, taama eqqartuussigavit. Illernartut pruffiitillu aavi kuivaat. Maanna aammik imigassippatit, pisassartik pivaat. Tusarparalu pilliivik oqartoq: Ilumut Naalagaq Guuti ajugaqanngitsuusutit eqqartuussinitit eqqortuupput naapertuilluartuullutillu. Inngilillu sisamaata puugutaasaatini seqinermut imaarpaa. Seqinerlu piginnaatitaavoq inuit innerminik uuteqqullugit. Inuit kissarnerujussuanit uupput. Guutillu perlunnut tamakkununnga naalagaasup aqqa mitappaat. Allamillu isumataanngillat, Guutilu naalannartinnagu. Inngilit tallimaata puugutaasaatini nersutip issiavissaarsuanut imaarpaa. Nersutillu naalagaaffia taarsivoq. Inuit anniarnermit oqqatit kiivaat, qilaallu Guutia perloqquaat anniaatitik ajussatillu pillugit, suliatilli tununngilaat. Inngilit arfernata puugutaasaatini kuussuarmut Eufratimut imaarpaa, ermalu paqqerpoq, kunngit seqernup nuisarfianeersut aqqutissaqalersillugit. Takuakkalu uumasorujuup qarnanit, nersutillu qarnanit, pruffiitioqqusersullu qarnanit anisut anersaat minguttuut pingasut naratsitut isikkoqartut. Anersaapiluuppummi nalunaaqutiliortarpullu. Silarsuarmi tamarmi kunnginut aallarput Guutip ajugaqanngitsup ullussarsuani sorsunnissamut katersorumallugit. Tillinniatut tikiukkumaarpunga, pilluarpoq taanna eqqumasoq atisaqarluni pigaartoq tamaqanngitsuujumanani, kinguaassiuutini takuneqaqqunagit. Katersorpaalu najukkamut, hebræerisut Harmagedonimik taaneqartumut. Inngilit arfineq-aappaata puugutaasaatini silaannarmut imaarpaa. Issiavissaarsuarmiillu naalaffimmiittumit nipitoqisumik oqarpallattoqarpoq: Pisussaq pereerpoq, innaallappoq kallerpalulerlunilu. Nunalu sajuttorsuanngorpoq sakkortussutsimigut nunarsuup inoqaleqqaarneranit nalisissaanngitsumik. Illoqarfissuaq pingasunngorluni aggorpoq. Inuiaqatigiillu illoqarfii uppikaapput. Babylonersuarlu Guutimit puigorneqarsimanngilaq, tunivaa ermutsimik uumitsannermi kamannermilu viinniannik imalimmik. Qeqertat tamarmik peerupput, qaqqallu takussaajunnaarput. Nataqqornat oqimaatsorsuit qilammit inunnut nakkaapput, inuillu nataqqornat perluutaanerat pillugu Guuti perloqquaat perlussiutaarujussuarmatami.